Please, once again, feel most welcome to ask your questions in Thai language or English as you choose. กราบนมัสการท่านอาจารย์มโรท่านอาจารย์จิ๋วค่ะ May I ask in Thai? ก็แล้วแต่ใช่ วันนี้ค่ะตั้งแต่เช้าเวลาปฏิบัติภาวนาทั้งการเดินและการนั่งจะได้ยินเสียงสวดมนต์ตลอดไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงตัวเองหรือว่าเป็นเสียงความคิดหรือเสียงอะไรกันแน่แต่ก็พยายามรู้แล้วก็มันก็จะหายไปแต่ว่ามันเป็นตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายเลยอะค่ะอันนี้มันเป็นกุศลเราควรจะวางท่าทีกับมันยังไงอะคะกราบนมัสการ เสียงสวดมนต์ During the session. The question was so she was saying that this morning sitting and also walking meditation, she was hearing the sound of chanting going on and asking, is this wholesome or unwholesome or neutral or what's the skillful attitude to have towards such things? As I was saying in some of the interview questions, we're all different, and meditation can produce a variety of different effects. And so that Luang Por Chah's encouragement would always be, don't make a big thing of it. So that if you're hearing chanting going on, then I would say it's neither kuson nor akuson. It's just sanya, choy. And so that sometimes, because this is quite a live atmosphere, lots of crickets, birds, and noises, that the mind is sometimes looking for some action, looking for some kind of activity, and it puts things together. So, like I was saying, the experience of this moment is fabricated from seeing, hearing, smelling, tasting, touching. If the mind is used to a high level of stimulation, then sometimes what it'll do is like, well, there's not much going on here, and it'll create something out of the material available. And so that a mistake would be to think, oh, this is some kind of special message, or the devatas are talking to me, or that or I've got a problem, I can't stop thinking about the chanting, but rather, oh, this is the sanya at this moment. Many years ago, when I was living in California at Abhayagiri Monastery, in the wintertime, you get a lot of rain there. And so you get the streams running through the forest. And I was living in a little kuti, and this stream formed in front of the kuti and cut right across my path into the kuti. So sitting in my kuti, I would hear the sound of flowing water because of all of the rain, and then the stream going past my door. So at this time, I was taking some particular kind of medicine prescribed by a Tibetan doctor, and it had a very strong effect. She did say, this is strong stuff, so sometimes there are unusual effects that come from it. So okay, yeah, no problem. She was treating me for skin cancer, so I was grateful that she was a very skilled doctor and she knew what she was doing. But this was really strong medicine. And so I was doing a lot of meditation in the kuti, and so my mind was making the sound of the stream into music. So I'm not a classical musician, but I would, the first day this happened, there was like a brand new Beethoven symphony, like symphony number 10 was, and if I was skilled enough to write it down, I could have composed Beethoven's 10th symphony. And it went on and on and on, like a whole 70-piece orchestra, and it's not there. And then the next day, it was Wagner.
different, still classical music, but completely different tone, like in the ring of the Nibelung, the ride of the Valkyries, the da, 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 and it kept kind of building up, and it never got to the end. And I was sitting there for hours with this thing kind of building up. I thought, wow, this is definitely Wagner, and it's very different from yesterday. The next day it was Led Zeppelin. So again, very distinct. It was a whole kind of heavy rock band, heavy metal rock band. Wagner and Beethoven were gone. And it was very distinct. I'm sitting there thinking, I can hear the guitars, I can hear the drums, I can hear the bass and the keyboards. It's just like Led Zeppelin, a song they never wrote. So I took it to be a mixture of solitude, concentration, and the effects of this particular Tibetan medicine, and the stream, the sound of the stream, that it's not uncommon that the mind does that. Joseph Goldstein, who's a famous Dhamma teacher in America, he tells a similar story of when he was again in a kuti near a stream, and the stream was playing the Star-Spangled Banner, the American national anthem, and he got so annoyed by this. It was the same tune all day, every day, and it wouldn't change. He literally went out and he moved the rocks in the stream so that the stream would stop playing the national anthem. Didn't work, I think. So I would say the advice from Luang Por Chah is to don't make anything of it, and to just say, okay, well, that's what's happening in this moment. Sanya, anicca, that's it. And then you're not suppressing it, you're not making it into a problem, you're not making it into something special, but it's just, okay, this is what the mind is creating. Here it is, it's like this. สมัยตอนที่อาตมาบวชใหม่ๆนะก็มีคำสอนของหลวงพ่อชาที่ครูบาอาจารย์สอนก็บอกว่าในขณะที่เราภาวนาอยู่นั่งสมาธิอยู่เนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะให้น้อมลงมาหาอนิจจังนะคือมันจะแปลกมันจะอะไรเกิดขึ้นก็ตามก็ให้เห็นมันเป็นอนิจจังเท่านั้นนะเราใช้สำนวนกันว่าอนิจจังนี่เป็นเหมือนหลุมดำของพระกรรมฐานคือหลุมดำเวลาโยนอะไรมันกลืนหายไปหมดใช่ไหมนะก็เกิดอะไรขึ้นมาก็โยนลงในอนิจจังเดี๋ยวมันก็ถ้ามันเป็นของแน่มันต้องอยู่ยาวนานถ้าเสียงส่วนมันเป็นของแน่มันต้องอยู่ทั้ง10 วันอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ดูมันไปว่าตามสอนวิชาว่าเรารักษาความเป็นผู้ดูผู้สังเกตการว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ตอนนี้มันยังอยู่มันเป็นยังไงสังเกตเพิ่มเติมไปว่าตอนนี้จิตของเราตอบสนองกับมันยังไงนะเราชอบมันไหมไม่ชอบมันอันเนี้ยก็เป็นตัวศึกษาอันหนึ่งแต่ก็อย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าเราก็ไม่เอามาเป็นเรื่องใหญ่นะในการที่จะตัดสินว่าสมาธิภาวนาของเราดีหรือไม่ดีเพราะว่ามันเกิดสิ่งเหล่านี้นะการที่จะดูว่าเป็นกุศลหรืออกุศลอันนึงอาตมาว่าสังเกตท่าทีในจิตใจของเรานั้นมันเกิดอารมณ์ในลักษณะยังไงก็ยังคงต้องใช้ลักษณะสัมมาวายาโมเข้ามาประกบได้เหมือนกันนะก็คือว่าสังเกตว่าตอนนี้จิตของเรามีภาวะที่มันเป็นกุศลหรืออกุศลนะคือถ้าเราไม่ชอบมันกลัวมันอันนี้ก็เป็นอกุศลใช่ไหมแต่ถ้าเพลินหลงไหลกับมันว่าโอ้นี่มันต้องดีแน่นอนอันนี้ก็ให้ระแวงไว้ก่อนว่าอาจจะกุศลก็ได้นะแต่ถ้าเราดูมันถ้ามันบนบทสวดแล้วชวนให้เรานึกถึงข้อธรรมนะพิจารณาทำไปให้มันลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆนะหรือทำให้จิตของเราสงบลงนะวางนะความฟุ้งซ่านได้นะหรือโทสะที่เราเคยมีมันก็วางไปได้อันนี้ก็อยู่ในฝ่ายที่ออกจะเป็นกุศลอย่างเงี้ยทำยังไงจะรักษามันต่อนะแต่ไม่ได้อยู่ที่ตัวเสียงต่อไปก็อยู่ที่ความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นในขณะภาวนาก็เป็นอุปกรณ์ในการศึกษาของเราในขณะนั้นๆ So any other? Yes. Hello, Ajahn. Thank you very much for a wonderful Dhamma talk on the 7 factors of enlightenment last night.
my question is relating to piti. Last night you talked so much about piti. It's very good. I'm just wondering because often we heard about piti related to jhana, rapture, and you get happiness of it. And some of the people or lay people get trapped in it and cannot move on because they like the piti down there. But last night your talk on the 7 factors, this piti is like an energy. It can arouse your energy to become more sati. So are they 2 different things or the same thing? I'm not sure. One is through deep concentration, and the other one last night, if I'm not mistaken, is through like yourself, you can bring it out like an energy. They're very closely related. It's essentially the word is referring to that same quality. So joy, rapture, and also that the feeling of energy flowing through the system. That and often, as Ajahn was talking about, sometimes appearing as tears, just like the kind of the so joyful or rapturous that the tears are flowing from happiness, but it's not particularly peaceful. Piti, whether it's a jhana factor or whether it's just one of the factors of enlightenment, whether the mind is in jhana or not, the piti is not a particularly calm, and so people who get stuck on that, because it can be very energizing and like whoa, the kind of very kind of exciting, or makes the mind very, very bright, like having a treble espresso, like right, wakefulness, and that but it's coming from the mind's own system rather than any kind of thing that we've consumed. But people can get stuck on that, just the energy of it and the kind of the brightness of mind, the clarity that comes from that, and also the emotional charge. So sukha is much more mature. There's it's a more profound quality of contentment. So it's piti sukha. Piti sort of comes before sukha. So that the rapture, then as it as the mind develops both in concentration or in sort of a depth of focus, then there's a much greater calmness and ease, a steadiness, so that the tears dry up and the whole thing is much more balanced. And so that was how I would understand it. And that so that again, as we were saying yesterday, sometimes these things are a sequence. Like in some teachings, the Buddha says, sati leads to Dhamma Vicaya leads to Virya leads to Piti, and so on. But other times, all of those, when the mind is fully awake, in the mind of an arahant, all those 7 qualities are present simultaneously. So it doesn't necessarily mean that every arahant is sort of in a state of rapture or tears running down their face but there is that joyfulness, that brightness. So it's in that respect, it's as a factor of enlightenment, it's much more say balanced by the other factors. But the piti in jhana is through deep concentration, and you just come and then it will go, and you may come back, you may not, depending on your concentration. What about the piti as a virya in enlightenment? You say that you can bring it up some also. How do you acquire that piti? Let go of greed, hatred, and delusion. And you just get it like that? Well, just is a big word. Just contains the whole universe. You want Ajahn? Just is a very, very big word. I just want to add another point that from my understanding and from my experiences, I think that when it seems to be that once in your meditation, this kind of piti, once it arises by itself, it's not under your control. It usually go naturally. It's
under the law of anicca anyway. Whatever kinds of piti that arise, it's going to change and then disappear and go into a different stage of the mind, which could be more profound if you don't keep practicing. What can be obstacle, from my opinion, is not the time that you're practicing it. It more become obstacle after it. Once you're out of that and you long for it, want to have the same experiences of piti again, and that become an obstacle for many meditators. That the moment that start, I wish I could have the same thing that I got yesterday again, and that become obstacle because that it make your meditation practice doesn't seem to go naturally like it used to be. This kind of thing, I think that it arise or occur because of some kinds of factors and condition. There has to be a lot of condition for it to arise. It's not something that you just force it to arise by your will. What you can try to do is just to prepare the mind, try to do anything that you can do, just like planting tree, seed, put the seed into the soil. When it grows, it grows by itself. But it doesn't mean you don't do anything, you do your duty already. So from my understanding is that what you can do is about preparing the mind to be ready for that to arise. And it's very difficult not to expect another piti once you got it. My last question is that, does one get PT just listening to Dhamma, chanting? You can do, yes. Thank you, Ajahn. Listening to a Dhamma talk or in chanting, at ceremonies, sometimes that the sight of other Dhamma practitioners or taking part in a ceremony. Ajahn Sujito, when he was a layman, he talks about how he was very confused and recovering from having been very, very ill in India, and he'd come to Thailand, and he was sitting in a cafe in Chiang Mai, and his mind is kind of very so busy and all over the place, and he had seen this, seen monasteries around, and he knew it was a Buddhist country, and he said that just early in the morning, sitting in this cafe, and he saw a line of monks going past on Bindabat, the morning alms round, and he said his heart just took off. It was not rational at all. It was, I don't think he was usually up that early in the morning, from his description of his lifestyle. But that was this kind of extraordinary rapture. It was like a Devaduta, seeing this line of monks walking along kind of peacefully and calmly in the early morning. And that rapture just arose on its own. And then he saw a notice saying meditation, what Umong or wherever it was, and went along to the meditation class. So there can be many different kinds of causes. Going to the holy places in India, or the great shrines here in Thailand, and that can also have that kind of bring that kind of effect to the heart. Thank you very much. So please, any other questions? Oh, who was first? It was a tie, I think. Hello. กราบนมัสการครับอาจารย์ I heard that Luang Por Chah told his disciple not to read a book from the first 5 years of becoming a monk.
as a layperson, what kind of attitude should we have reading books about the Buddha himself or the Buddha Dhamma? Well, I feel it's personally, I feel it's a little bit different living in the environment of a forest monastery, where everything is geared towards simplicity and mind training, and that living a lay life, with family and the work situation and so on. Again, I've never been a lay Buddhist, so I can't really speak from experience, but I would say that one of the causes of say the supportive conditions for stream entry is sadhamma savana, listening to the good Dhamma. And another of them is sapurisa sangseva, drawing close to good people. So to me, making use of helpful Dhamma literature as a layperson kind of comes under that kind of category, drawing close to the good people, choosing to be associated with the wise people who've written books, or the collections of their teachings are there in books, listening to talks or watching Dhamma talks on YouTube or whatever. That I'd say those are resources that are available that are, say, much more useful than the other things that are drawing the attention as a layperson. In the family, in the workplace, the people are often seeking distraction, getting involved in personality excitements and conflicts and so on and so forth. The priorities of the household life are different than a monastery. So in the household life, bringing in influences that are leading towards peacefulness, towards clarity, towards understanding, that can be quite helpful. If you have a lot of control over your living space and your time and who you're close to in the lay life, then you say, okay, don't have to bother with Dhamma literature, but most people don't. Yeah. Again, I can't speak from experience. Maybe Ajahn Jiew has got a lot more of a background in that. But I would say it's a skillful use of resources and creating within your life a degree of support and say making a connection with wise people, either through books or through listening to talks and through the perspective that wisdom can bring to your life. Yeah. สมัยตอนเป็นฆราวาสอาตมาเป็นนักอ่านอ่านเป็นคนอ่านหนังสือจริงๆจังๆมากและติดการอ่านแล้วไม่เคยรู้ตัวเองเลยว่าเราติดการอ่านมากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นตอนมาบวชเป็นพระก็อย่างที่โยมพูดนะว่าที่เปรมพูดว่าหลวงพ่อชาก็ไม่สนับสนุนให้อ่านนะเหตุที่ไม่สนับสนุนให้อ่านเนี่ยไม่ใช่ว่าการอ่านไม่ดีนะแต่เรามีแนวโน้มว่าพออ่านหรืออย่างกรณีของอาตมานะพึ่งพากับการอ่านนะอาศัยความสุขจากการอ่านนะคือด้วยความที่เป็นคนที่ชอบอ่านมากแล้วก็ในวัดป่าเราก็ไม่มีอะไรที่จะให้อ่านมากเท่าไหร่เพราะว่าครูบาอาจารย์ไม่ได้สนับสนุนอาตมาอยู่วัดสาขานะแล้วครั้งหนึ่งก็ท่านอาจารย์ก็ไปที่วัดประพงษ์แล้วก็ได้ติดตามท่านอาจารย์ไปด้วยแล้วได้ยินมาว่าที่วัดประพงษ์มีห้องสมุดเราก็ตื่นเต้นมากว่าไม่ได้อ่านหนังสือมานานจะไม่ได้เจอห้องสมุดที่วัดประพงษ์นะแล้วพอมาถึงพอทำธุระเสร็จก็รีบไปหาเลยห้องสมุดอยู่ตรงไหนนะปรากฏว่าห้องสมุดวัดประพงษ์มันคือตู้หนังสือตู้หนึ่งแล้วใส่กุญแจล็อกไว้ด้วยคือมันเป็นอย่างนั้นแล้วในนั้นก็มีหนังสือธรรมะอยู่ไม่เท่าไหร่นะตอนนั้นที่จะมีเยอะมากสุดก็ห้องสมุดวัดป่านานาชาติ
ก็มีหนังสือให้เลือกเยอะนะคือแต่มาว่าหัวใจสำคัญหลวงพ่อชาท่านไม่ได้ปฏิเสธเรื่องปริยัติจะมีคนวิจารณ์พระวัดป่าว่าเอาแต่นั่งสมาธิหลับตาไม่รู้เรื่องปริยัติแต่มาก็มีข้อแย้งเหมือนกันว่าความจริงปริยัติมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบก็ได้มันสามารถมาอย่างเป็นไม่เป็นทางการถ้าในความรู้ในทางปริยัตินะซึ่งสมัยใหม่นี้สามารถค้นหาได้จากหนังสือจากพระสูตรจากการอ่านสมัยก่อนเนี่ยพระเราก็ไม่ได้อ่านพระสูตรแต่ว่าความรู้เกี่ยวกับพระสูตรหรือว่าความรู้เกี่ยวกับปริยัติทั้งหลายเนี่ยมาจากการฟังเทศก็ฟังครูบาอาจารย์ท่านก็พูดนะหลวงปู่ล่ายท่านก็เล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้สมัยพุทธกาลคือตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่านี่มาจากพระสูตรมาอ่านที่หลังนึงจะรู้ว่าอ๋อนี่เองก็เป็นเรื่องที่อธิบายขยายความมาจากพระสูตรมันอาตมาก็มีข้อแย้งว่าไม่จริงมันก็มีปริยัตินะอยู่หรือเฉพาะในช่วงของชั่วโมงที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องพระวินัยทั้งหลายครูบาอาจารย์ก็จะยกตัวอย่างว่าวินัยแต่ละข้อเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรอันนี้ขอนอกเรื่องว่าอาตมาก็เรียนหนังสือใช่ไหมเป็นไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้เท่าไหร่แล้วสมัยเรียนหนังสือก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะต่อต้านกับกฎทั้งหลายทั้งปวงก็คล้ายๆกับเด็กสมัยใหม่ทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่มาบวชเนี่ยอาตมาก็จะมีข้อสงสัยกับพระวินัยเกือบทุกข้อว่าอันนี้มีไปทำไมเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครูโชคดีที่ได้ครูบาอาจารย์ท่านอธิบายได้นะแล้วเห็นมีเหตุมีผลมีที่มาที่ไปของพระวินัยทุกข้ออาตมาเลยเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นคนคัดค้านกับกฎทุกอย่างที่มันมีอยู่ในมหาวิทยาลัยก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่แต่พอมาเป็นพระวินัยของพระนี่อาตมาก็ยอมทุกข้อเลยนะไม่รู้สึกว่าจะต้องคัดค้านเพราะรู้สึกว่ามีเหตุมีผลเพราะในเรื่องของปริยัติเองหลวงพ่อชาก็ไม่ได้ห้ามเพียงแต่ว่าการอ่านเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่ทำให้เราฟุ้งได้คือแทนที่จะนั่งสมาธิแล้วก็ดูจิตของเราตามที่มันเป็นจริงบางทีมันก็จะมีความรู้จากการอ่านว่าอันนี้เขาเรียกฌานหรือเปล่าอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่อย่างนั้นหรือเปล่าก็กลายเป็นอุปสรรคอีกแบบหนึ่งคือท่านก็เมตตาไม่อยากให้เกิดอุปสรรคพวกนี้แล้วมันจะเป็นภาระคืออาตมาเห็นชัดของตัวเองว่าจากการที่ตัวเองเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแล้วไปบวชเนี่ยกับเพื่อนพระด้วยกันที่เป็นลูกชาวบ้านเนี่ยท่านสงบง่ายกว่าอาตมาเยอะเลยนะคืออาตมานี่ฟุ้งซ่านเพราะว่านักอ่านนี่แหละเป็นนักคิดนะแล้วคิดว่าติดการอ่านแค่ไหนนะจะเล่าให้ฟังว่าเนื่องจากเป็นพระวัดป่าไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเท่าไหร่แต่ก็ยังอุตส่าห์นะก็ยังหาขวนขวายหนังสือท่านจำพุทธทาสมาอ่านจนได้ตั้งห้องสมุดในวัดป่าขึ้นมาเองเงี้ยให้โยมที่เป็นรู้จักก็ส่งหนังสือมาแต่ก็ยังไม่ได้อ่านหนังสือที่แบบตัวเองชอบอ่านจริงๆเพราะแต่ก่อนก็อ่านหลากหลายประมาณบวชได้พรรษา2มั้งก็เดินทางนะไปที่วัดป่าสุขโตนะของท่านอาจารย์ไพศาลนะที่ชัยภูมิแล้วที่วัดป่าสุขโตเนี่ยมีหนังสือดีๆน่าอ่านเยอะมากนะอาตมาอยู่ที่นั่น1 สัปดาห์อ่านหนังสือไปทั้งหมด20 กว่าเล่มแล้วถึงเห็นว่าโอ้โหเป็นคนติดการอ่านเสพติดมันอย่างยิ่งคือเราไม่เคยรู้ว่ามันมีรสของการอ่านแล้วเราก็กระหายกับมันถึงอ่านแบบว่าแบบไม่ลืมหูลืมตานะเพราะอาตมาว่าหลวงพ่อต้องการให้เราเห็นตรงนี้มากกว่านี่กลับมาอาตมาก็เห็นด้วยกับท่านอาจารย์ว่าในยุคสมัยใหม่ชีวิตของฆราวาสเราก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะที่ในเรื่องของการหาความรู้จากสื่อต่างๆที่จริงอาตมาว่าหนังสือเนี่ยทุกวันนี้ยังไม่ค่อยเป็นเรื่องใหญ่เท่ากับการใช้สื่อทางโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะหัวใจสำคัญคือความพอดีหรือสมดุลนะเพราะบางทีถ้าสมมติว่าเราอ่านมากไปหรือฟังมากไปซึ่งตอนนี้มันสามารถที่จะเราสามารถที่จะฟัง YouTube ที่เป็นคำสอนดีๆได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะเพราะว่ามีเต็มไปหมดนะรุ่นอาตมาเนี่ยเป็นรุ่นที่หาฟังธรรมะได้ยากยังเป็นรุ่นที่เป็นเทปคาสเซ็ตตอนนั้นเนี่ยเราอยากจะฟังเทปหลวงพ่อชาเนี่ยมันหายากมากนะได้เทปมาม้วนหนึ่งเนี่ยฟังกันทั้งวัดนะก็ต้องมาเปิดแล้วฟังกันเงี้ยแล้วก็ฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่า
จนหลายกันนี่จำได้ทุกคำเลยนะที่ท่านพูดทุกวันนี้เนี่ยพอมันยิ่งทันสมัยไปกันใหญ่ใช่ไหมยุคก่อนที่มีซีดีมาเดี๋ยวนี้มีthumb driveใช่ไหมช่วงก่อนมีใครถวายthumb driveมาเนี่ยแล้วในthumb driveอันเดียวเนี่ยมีเทศประมาณ 2,000 กันของท่านอาจารย์เจยสาโรนะเราก็เกิดอาการก็ไม่รู้จะฟังอันไหนก่อนนะไม่รู้จะเลือกอะไรนะแล้วท้ายสุดก็คือไม่ค่อยได้ฟังเพราะมันเยอะเกินนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเนื่องจากมันไม่มีทางเลือกมันมีแค่นั้นแล้วก็ฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งมันเหมือนซึมซับเข้าไปข้างในจำรายละเอียดอะไรเอาเก็บเอาไปภาวนาได้แต่มาคิดว่าสำหรับในยุคสมัยใหม่น่าจะเป็นเรื่องของการหาความพอดีของปริมาณข้อมูลข่าวสารที่มันเยอะแล้วก็น่าเห็นใจเหมือนกันว่าแล้วเราจะเลือกยังไงนะก็คงจะต้องพยายามเลือกแล้วพยายามหาความพอดีว่าไม่ใช่ใช้เวลาไปกับการอ่านหรือการศึกษาไปจนละเลยนะการมาภาวนานะที่จริงการมาอย่างเนี้ยนะก็ครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้เน้นให้อ่านก็ให้เราทำหนังสือท่านอาจารย์ก็จะแจกหลังจากเสร็จแล้วนะอย่างเงี้ยก็จะเพื่อจะไปทบทวนแต่ว่าช่วงที่ภาวนาก็น่าจะเป็นการที่มาสังเกตจิตใจของตัวเองเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงมากกว่าAmaravati Monastery has a library of more than 20,000 books. Yeah, including Harry Potter. So it's a big range, not just Buddhism, but Western psychology, Christianity, Islam, history, different Vedanta, Indian philosophies, many things. So it's a very and it's deliberately maintained as a resource for anybody who visits. It's open 24 hours, 7 days a week, so people can go and use the books or use the space, and it's a very much appreciated resource. So one young woman wrote her master's thesis there, and she after she'd finished, she said, "Was it okay I wrote my master's here? It's a much better environment than my college." So she would come to the monastery, sit at the desks, do her work on her thesis, and then go home. And her college was in a different place altogether. I said, "Yeah, fine." Yeah. She said, "I didn't visit the temple or anything." I said, "That's fine." Yeah. She appreciated the environment of the library and the quietness and the kind of atmosphere, and so that she made use of it in that way. So I think we have to find the resources. This, as Ajahn was saying, in the modern era, finding the resources that we can to help, be guided by what's beneficial, what's useful, because there's so many distractions nowadays. There's so much. Yes, just Dhamma talks on YouTube is the thousands and thousands and thousands. So I don't really have any particular guidance. I think if you have a certain theme in mind, an area, then it's good to try and say, okay, I would like to find Dhamma talks about Upekkha. Okay, just Upekkha, right? Nothing else. Because along the way, oh, that looks interesting, and then down the rabbit hole we go. And so setting an intention, I want to hear Ajahn Jiew talking about Upekkha. Okay, what is there? And it's a rapidly ever-expanding field. So, you still have a question? Is that thing about the mind you talked last night, you wrote in Mind is What Matters, chapter 1. Quite honestly, it's like, it's clear for you.
for me, it's way up there. Every time you mention it, I secretly argue. Well, I'm right here, standing here in Lisbon. It's not in my mind. I flew here. You know, it's hard to grasp that, everything is in your mind. I understand you try to say, because it's right here, right now. Mm-hmm. But it's an experience that really happened. I got on the plane and I flew, and I ate the food. Mm-hmm. So it's just very difficult. Every time I see it, I get stuck. In English, in mine, it's what matters. When I translated chapter 1, I got stuck again. And I think it's just, and I don't know whether all this thing about no self, and I'm sitting right here, by the way, and, is it, I have to be really in that stage in meditation to really fully understand, because right now it's like in here, it's not in here. Mm-hmm. Well, yeah, it's a good question. It's in a way, it's like what they call the two levels of truth, the Paramatta Satya and Sammuti Satya, conventional truth and ultimate truth. So we can say, we are all in Chaisai in Chiang Rai province in northern Thailand. That's where we are. We're sitting in the Dhamma hall, this beautiful bamboo chamber here. But this beautiful bamboo Dhamma hall is experienced here in this space of awareness. So I close my eyes, I can hear the fans, but visually this place is gone. Block my ears up, and I could just be talking to myself. And everyone appears again. So in this moment, our experience of the world is built up of seeing, hearing, smelling, tasting, touching, thinking. If you have an aneurysm or have a stroke, then those kind of integrations can just stop. Language can just disappear. Thought can just disappear. If you read people's accounts of having a brain injury, or Jill Bolt Taylor's book, My Stroke of Insight, very interesting read. She's, I think, a neuroscientist describing the effects of having a stroke. And she lost language. She couldn't speak. The words, ideas would not form. So you're in this space, but you can't even think the word space. You're seeing people, but you can't, there's no concept of people. The mind stops integrating and making those objects. So we don't notice that the mind, moment by moment, is actually making a best guess. Again, another popular science book is Blink by Malcolm Gladwell, and another one is The Man Who Mistook His Wife for a Hat by Oliver Sacks. But in Blink, Malcolm Gladwell's book, he very skillfully points out how the mind is piecing together its best guess for what's happening in this moment. While we're in the middle period of our life and we have most of our faculties operating effectively, then I am sitting here, Vibhuni is there, Ajahn Jiew is there, then Chandasaro is there. Yeah, I'm looking at the back wall with the camera and the clock and the paintings and so on. It's all orderly, but that's in the middle part of our life where most of the faculties are working. If we were one-year-old babies, we wouldn't have names. You wouldn't be Pat, you wouldn't be Vibhun, I wouldn't be Ajahn Amaro. It's just human blob over there. Maybe it's got food for me. Yeah. Do I know it? Do I not know it? That's it. But the experience of a one-year-old baby is still experience. If you have had a stroke, or if your mental faculties are no longer functioning, and you forget, what's my name? I had a name. What is it? Find out. It's gone. So that we are kind of deluded by the perception of competence
and everything holding together. When we have brain injuries or illnesses, or very old, very young, or have different pathologies, different illnesses, then that holding together of the world, it doesn't work so well. And we call those people, they have neurological problems, or we call them a sociopath, or we say that person is disabled. But when we are saying that the world is in your mind, it's because it can seem like, well, no, it's not, it's out there. It's like, because we have a very consistent and reliable fabrication system. When that stops working, when that gets distorted, or like when you know there is not a 70-piece orchestra playing outside my kuti, you know, Beethoven's 10th Symphony, it's not there, but I can hear it. You know, and it was really Beethoven-like. You know, it's not there, but the mind is perceiving it. So that part of that, the theme of that book and Vipassana meditation, is remembering this is a fabricated reality. It's pieced together. This is a best guess. One of the examples that Oliver Sacks gives in an article he wrote called "To See and to Not See," which is about people who were born blind, who had their sight, say they were enabled to see later on in life when they couldn't see at all when they were babies, when they were children, and they have a very different visual world than regular people, and so it's anyway. What he points out in that article, he says, if you see two basketball players, one with a ball and they throw the ball to the other basketball player, you think you're seeing that round orange ball leaving the hands of that player, going through the air and landing in the hands of the other player. You don't. What you see is a smear of orange. That's what registers in the visual cortex. But because you remember what a Spalding basketball looks like, and you've seen it stationary in that person's hands, you patch that on as it goes through the air and lands with the other person's hands. You're making a best guess. It was a basketball there. It was a basketball there. So I think it's a basketball all the way along. A reasonable guess, but it's a guess. So the mind is patching together its version of the world moment by moment. And it's the downside of being competent and having a brain that functions, that the world seems so solid, so reliable, and so out there. When we experience these distortions or anomalies, these illnesses or injuries, then when things go wrong, then we notice, oh, it's that version of the world doesn't match the version of the people around. So we call those people crazy, or psychopaths, or disabled. But they're experiencing the world as their mind is putting it together. So like someone who's a sociopath, they assume they are the only important person in the world. Everybody else's feelings and perspective is not as important as theirs. It's my understanding of sociopathy. Probably a few psychiatrists here, but so that if you're a sociopath, you can't empathize with other people. They're not as important as me. How could they be? So that's the world that a sociopath experiences. So they behave usually in very destructive ways, because their feelings, their preferences are much more important than anybody or anything around them. So that then what society has to do is to contain such people, because their behaviors are so dangerous, so destructive, and so harmful. But that's what their brain that's their mind, their brain is creating that set of images. I am important, you are not. You're just actors in my world, but it's my world. So that's crazy. But
when we are so used to me going about in my world and functioning in a kind of ordinary good human way, we think that's reality. Just like we think the sun coming up in the east and setting in the west is a reality. I'm not sure if I use that image in the book, but it's a very easy one. Like the sun does not rise, the earth turns. But we can mark to the second when the sunrise happens. It doesn't rise. It appears to because the spinning of the earth. But we all know the sun rises in the east, sets in the west. Does it every day. Whether you can see it or not, that's what happens. But it doesn't. If you leave the surface of the earth and you're out in space, you see the sun sits where it is, and the earth is this little blue-green ball spinning in space. So the sunrise and the sunset, they seem absolutely real every day. We can see the sun moving across the hall in predictable ways, but in its essence, it's not doing that. So that seeing the world in the mind is like remembering, oh yes, the sun does seem to rise and set, but that's the appearance of things. Yes, we are sitting in this hall, but for each one of us, the perceptions of this hall are known through seeing, hearing, smelling, tasting, touching. It's not necessarily tangible. You've got to remember that. Oh yeah, right. Yeah, right. Because the signals for seeing I am in the hall are so strong. But when we make that shift of perspective and see that the world is happening in the mind, or as the Buddha said to Rohitasa, it's in this very body with its perceptions and thoughts as the world, the origin of the world, the cessation of the world, and the way leading to the cessation of the world. So where the world ceases, the world of the experience is in awareness. That's where the world ends. So rather than thinking of a kind of nuclear explosion or heat death of the universe, or when the sun expands into a red giant or whatever, but rather in Buddhist terms, the world ends, the substantiality of the world is in the quality of awareness, seeing that this moment is built up of seeing, hearing, smelling, tasting, touching, thinking, remembering, imagining, and it looks like this. But every aspect of that is in itself empty as a form, but no substance. That's my thesis on the matter. I could go on, but speaking of books, this is one of mine. She's referring to that Pat is translating. Well, your team, your initiative was to get it translated. ท่านอาจารย์พูดถึงว่าการรับรู้ของเราเนี่ยมันสามารถจะลวงเราได้ยังไงภาคบ่ายนี้จะมาตอบคำถามโยมถึงเรื่องความการดูทุกขเวทนาหรือความปวดที่เกิดขึ้นกับกายในขณะนั่งสมาธิก็นึกว่ามันมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกันได้เพราะว่าตามความรับรู้ของเราโดยปกติใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าเวลาปวดมันจะเป็นเหมือนเป็นก้อนเหมือนเป็นสิ่งที่มัน solid มันอยู่ตรงนั้นมันคงอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วมันไม่หายสักทีอันนี้คือความรับรู้โดยปกติของเราแต่จริงๆถ้าเรามองในการปฏิบัติด้วยสติที่ละเอียดใช่ไหมค่อยๆมองมันไปโดยที่พยายามลดความรู้สึกที่อยากจะหายทำท่าที่เป็นเหมือนกับนักศึกษานักสังเกตการจริงๆเราจะเห็นว่าการความปวดทั้งหลายเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดเป็นเหมือนเส้นกราฟที่ไม่เคยคงที่เลยมันมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงนะแล้วถ้าละเอียดไปจริงๆมันจะมีแบบว่าเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างละเอียดซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ยทุกวันนี้เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะบางทีperception ของเราหรือการเห็นของเรามันก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงใช่ไหมอย่างเช่นเราบอกว่าตอนนี้เป็นเวลากลางวันมันสว่างนะแต่จริงๆมันสว่างตลอดเวลาไหมแล้วความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกเราว่าแสงอาทิตย์
ใช่ไหมที่ส่องมาทางโลกเนี่ยจริงๆมันมีเกิดดับเกิดดับเกิดดับนะแต่มันไวมากนะอย่าว่าเราไม่ทันการเกิดดับของแสงอาทิตย์เลยซึ่งมันไวจนแบบตาเราจับไม่ได้แค่เราไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ที่จริงเราไปดูอะไรเวลาที่ไปโรงภาพยนตร์ความเป็นจริงเราไปดูจอเปล่าใช่ไหมกับแสงสีที่มันทาบไปที่จอเปล่านะแล้วแสงสีที่มันมาจากภาพเนี่ยมันมีความเร็ว24 ภาพต่อวินาทีเพียงแค่นี้ตาเราก็ไม่ทันแล้วตาเราก็รู้สึกว่าที่บนจอภาพยนตร์ซึ่งมันเป็นแสงสีธรรมดาจากรูปถ่ายภาพนิ่งที่มันเคลื่อนไหวไวๆนะเราก็รู้สึกมันเป็นเคลื่อนไหวเป็นจริงเป็นจังมากบางทีเราก็เผลอหัวเราะร้องไห้ไปกับตัวละครสมจริงมากเลยอันนี้แค่24 ภาพต่อวินาทีหรือสมัยตอนที่เราเด็กๆเราเคยเล่นใช่ไหมที่ว่าเราวาดรูปกรงนกไว้อันหนึ่งแล้วอีกฝากหนึ่งก็วาดรูปนกใช่ไหมแล้วก็เอาแบบว่าหมุนนะหมุนไปสักพักเราก็จะเห็นนกก็ไปอยู่ในกรงนะตาของเรามันเชื่อม2 อันก็คือการเห็นมันเหมือนจริงใช่ไหมนกอยู่ในกรงจริงแต่มันไม่จริงเนี่ยนะเพราะ perception ของเรามันเป็นอย่างนั้นนั้นการปฏิบัติจริงๆแล้วอาตมาว่านี่แหละมาช่วยทำให้เราเห็นว่าไม่ใช่ไอ้ที่เราคิดว่าperception ของเรามันจะเป็นจริงที่ว่ามัน solid นะเป็นอัตตาเป็นตัวตนที่แท้จริงมันไม่เป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอะไรที่มันยึดไม่ได้จริงๆจังๆนะมันก็เป็นเรื่องยากมันมีอุปมาอันหนึ่งที่อาตมาว่าเรื่องของอนัตตาที่ครูบาอาจารย์มักจะใช้กันคือเรื่องของแม่น้ำอย่างเช่นถ้าเป็นคนไทยเราก็คุ้นกับแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมท่านก็บอกว่าเวลาที่เราดูแม่น้ำเจ้าพระยามันก็มีชื่อของแม่น้ำเจ้าพระยาแต่เราสามารถจะไปยืนแล้วชี้จุดไหนได้ไหมว่าตรงนั้นมันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะมันเป็นน้ำหรือเปล่านะถ้ามันเป็นน้ำเราตักน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นมาถังหนึ่งน้ำในถังเนี่ยยังเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหมอย่างเงี้ยเวลาเราชี้แม่น้ำเจ้าพระยาขณะที่เราชี้น้ำมันก็ไหลไปแล้วคือมันไม่มีอะไรที่มันอยู่คงที่ถาวรที่จะเรียกว่าเป็นเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่ามันคือทั้งหมดที่เป็นกระแสนะที่มันไหลไปนะตามเหตุตามปัจจัยนะเวลาที่เราเห็นมัน perception ของเรากับแม่น้ำเจ้าพระยาขณะที่เห็นมันก็เปลี่ยนไปแล้วมันก็เหมือนกับตัวเราทุกคนที่perception ที่เราเห็นกันอย่างเราเห็นท่านอาจารย์อมโรอย่างเงี้ยเราก็จำได้นี่แหละท่านอาจารย์อมโรเมื่อปีที่แล้วเราเคยมาเข้า retreat กับท่านเนี่ยแต่มาปีนี้เราเห็นท่านก็ยังเป็นท่านอาจารย์อมโรแต่ท่านก็ไม่ใช่อาจารย์อมโรเมื่อปีที่แล้วนะนั่นก็เป็นคือมันมีความเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายตลอดแล้วนะหรือมีอีกอันหนึ่งที่อาตมามักจะใช้เสมอว่ามันมีทฤษฎีว่าในรอบ7 ปีเซลล์ของร่างกายของเรามันจะผลัดเปลี่ยนทั้งหมดทั้งร่างกายยกเว้นเซลล์สมองบางอย่างเพราะฉะนั้นถ้าอาตมาบวชมา28 ปีท่านอาจารย์ยิ่งกว่าอาตมาเนี่ยมันหลายรอบ7 ปีนะอาตมาพูดได้เลยว่าตลอดร่างกายของอาตมาเนี่ยตั้งแต่หัวจดเท้าไม่นับเซลล์สมองบางส่วนเนาะไม่มีเซลล์ไหนที่เป็นฆราวาสเลยอีกแล้วนะมันมีแต่เซลล์ที่มาจากอาหารบิณฑบาตอันนี้คือพระเราจะไม่รู้สึกซาบซึ้งในการอุปถัมภ์ของญาติโยมได้ยังไงเพราะว่าทั้งร่างกายของเรามันมาจากอาหารที่ญาติโยมถวายตั้งกี่รอบแล้ว28ก็อย่างน้อยก็3 รอบจะเข้าไป4 รอบคือไม่เหลืออะไรอีกแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังเป็นคนเดิมใช่ไหมโยมแม่เห็นอาตมาก็โยมแม่ก็จะบอกว่าเป็นลูกชายคนเดิมแต่อาตมาเปลี่ยนไปตั้งกี่รอบแล้วเซลล์ร่างกายอาตมาไม่เหลือแล้วอย่างเงี้ยแล้วอะไรนี่คือเนี่ยที่คือมันก็เป็น perception ใช่ไหมแต่ความเป็นจริงมันก็อีกอย่างหนึ่ง So I'd like to make that same observation that Ajahn was just saying that he's been a monk for 28 years, and they say that all the cells of your body are replaced every 7 years. So that's 7 fours are 28. So 4 times over,
his body has been replaced. So these are Bindabat bodies. I've been a monk for 44 years. So that's more than six cycles. This is a Bindabat body. So this body has been donated through my alms bowl. It's a donated body. So is it my body? No. It comes from everybody who's offered food over the last 40 years. So time for one more. Yes, at the back. นมัสการค่ะพระอาจารย์ I have a question about the desire. If I'm not wrong, พระอาจารย์ mentioned that normally there's a sense of self underlying the desire. And my question is, when we see the desire, which is the cause of dukkha, my question is, when we see the desire, we do not cling to the desire, or once we become less self, the desire will be minimized. The question is, are we not working? The result is not clinging to the desire or less desire because of the less self. I would say both. So that's the point that Lumpur Sameta would make, that it's the clinging to the desire. I say that the desire, the tanha, is the impulse towards something, and then picking it up and clinging to it is the upadana. So like I was saying yesterday or the day before, really it's tanupadana, desire, craving and clinging, that is really the cause of dukkha. Because to talk about letting go means the mind must already have taken hold and be grasping. So both to recognize the impulse towards something, I want that, and to, if there's enough mindfulness to recognize that craving, to let it go right there. But if the mind has already picked it up and taken hold of that object, then it's already followed the desire, it's already acted upon it, and so then there's a clinging, trying to hold on to that thing. Then the letting go is the appropriate way to relate to that. But ideally, it's that when a desire arises, if there's enough mindfulness, then there's the not following it, there's not attaching to it and not investing in it. The mind knows, oh, this is tanha, and that the tanha arises, but it then doesn't have a place to land. It doesn't. It's not given the opportunity to take hold of the object. That takes quite a bit of sati, of mindfulness. Often we're already like the clinging has already started. But the more that we refine the practice and learn the painfulness of grasping, then we catch it earlier and earlier. And when a desire when that tanha arises, then the mind knows what that is and knows, oh, this will only lead to dukkha, and so then it doesn't follow it. It doesn't attach to that. It doesn't believe in that the gohok, the lie of the desire. If I get this, it'll make me happy, or it's a good thing. Okay, well, thank you for your good questions once again. Time for some refreshment.